Vinaka, keitou vakabula tiko yani vei kemuni na weka ni station, ni sema tiko mai na live page ni Viti FM ena siga levu nikua. Dua na gauna lekaleka qo keitou sa na qai sema tiko kina vei ira era vakarorogo wale tiko mai ena veivanua eso ena noda vanua, ena 92, na 92.2 FM vaka kina na 92.6 FM. Dou bula vinaka na wekada mai Serua ena 92.4 na FM ena siga levu vinaka nikua. Vakabauta siga levu nikua dua na ulutaga vinaka da na veitalanoa kina. Qai namaki toka mai na veiwekani ena dua na gauna lekaleka ga oqo. Viti FM e kamica qai kaci. Vakavinavinaka vei kemuni na wekada ena siga levu nikua. Cagicagi tu na koro ni cakacaka levu o Suva, vakauasivi na 231, Waimanu Road ena siga levu vinaka nikua. Eda vakavinavinaka ni rau tadu bula mai ena 231 na noda vulagi dokai ena vuku ni ulutaga bibi eda na veitalanoa tiko kina ena siga levu nikua. Eda vakavinavinaka vei kemuni na sara live tiko mai, vei kemuni na wekada na vakarorogo tiko mai, marautaki tiko mai na kena vakayagataki ni vakasigalevu. Vei kemuni na wekada na sema tu qori mai na koro, o ni sasaga tiko ena ruku ni tabana ni veivakacakacakataki ena vuku ni NEC, ena nomuni nanamaki tu se ena nomuni waraka tiko beka na macala ni nomuni gole ki valagi ena vuku ni qaravi itavi vakacakacaka. Rau tiko qo na turaga rua me rau na mai italanoa tiko vei keda ena veika vakalawa e vauci keda, na cava na noda itavi na gadreva meda na gole ki vavalagi kei na veika tale eso e nanumi me na vakadewataki ena siga levu nikua. Simeone Nasori, na wekada mai Nadarivatu, vata kei Semisi Banivalu, na turaga naita mai na vanua ni veiwabalabalavu vulavula. Drau sa bula vinaka na wekaqu. Ni bula saka naita, ni bula vinaka Ratu Alesi. Vinaka sara vakalevu, Simi, bula vinaka, vinaka vakalevu sara na gole mai na siga levu nikua. Mai na Ministry of Employment, Productivity and Industrial Relations. Nomuni itavi vakacakacaka, ni vakamacala mada kina. Vinaka vakalevu, me vaka sa vakaraitaka tiko na wekadatou o mataqali, o yau o Simeone Masori mai Nadarivatu, au veiqaravi tiko na tabana ni Labour Standard Services ena Ministry ni Veivakacakacakataki ena nodatou vanua vinaka qo o Viti. Turaga naita. Vinaka vakalevu turaga naita. Semisi Banivalu mai Tabuya na Bukalevu, Kadavu. Sa dina. Veiqaravi tiko na tabana ni National Employment Centre na kena vakarau, na nodra dau vakarautaki na noda tamata cakacaka e Viti. Me ra vakau me ra lai cakacaka e Australia vata kei Niusiladi. Vakabauta ni ulutaga bibi tou veitalanoa kina ena siga levu nikua baleta ni era na vakavakarau mai kina na wekadatou iTaukei. Turaga, marama, cauravou, na goneyalewa. Mataqali, na cava na itavi ni National Employment Centre se na NEC? Au sa na taura mada yani qori turaga naita. Mai naita, mai naita. Na National Employment Centre, au vakabauta sa da kila levu tu qo i Viti, veitalanoataki tu ga ena veisiga, e? Io. Da dau lako yani, da dau sotavi ira na lewe ni vanua e Suva, sa ra dau veitalanoataka tu qo na neitou tabana ni cakacaka na National Employment Centre. Io. Ia, na National Employment Centre e wase tolu tiko. Oi. Io. Dua tiko na tabana na Formal Employment Service, koya dau qarava na tabana ni cakacaka e Viti. Io. Era dau semari ira na taukei ni cakacaka vata kei ira na dau vaqara tu na cakacaka. Right. Kena na, nanuma toka na macawa sa oti, caka toka dua na mini job fair mai Nadi. Mai Korovou. Qo, io, qo na nodratou saga toka na Formal Employment Service me ra vakacakacakataki o ira na tiko e Viti. Io. Me ra lai tawana na veicakacaka era sa ilala tu. Vata kei ira na veikabani era taura tu na veicakacaka qo, e? Io. Sa qai kena karua na Fiji Volunteer Service. Ko ira na dau sa graduate mai na veikoronivuli lelevu qo me ra sa lako mai, me ra mai wawa tu, me ra cakacaka. Io. Rawa ni ra mai volunteer tu. Right. E so era sa mai retire, se ra sa vakacegu ena cakacaka. Io. Rawa ni ra gole tale mai me ra mai volunteer tu. Dua na porokaramu vinaka ratou a cicivaka. Na vula o Epereli na imatai ni wasewase ni sereki ni wasewase ni vuli. Io. Na imatai ni macawa ya, caka na SEEP program. Qo na Student Exposure Employment Program. Io. Me ra lako mai o ira na gonevuli, form 5 lako cake, me ra mai vakaitavi tu se ra mai tu ena vanua ni cakacaka me ra vulica tu kina so na veika ni cakacaka lalai. Right. Io. Ia, o ratou na Fiji Volunteer Service. Ko na kena katolu ko kedatou qo, keitou na Foreign Employment Service. Io. Koya qarava tiko na PALM Scheme. Right. PALM Scheme sa i koya na Pacific Australia Labour Mobility Scheme. Na veivakau i Australia na vuku ni koya na ka balavu PALM Scheme Long vata kei na PALM Scheme Short. Io. Na PALM Scheme Long na 1 na yabaki ki na 4 na yabaki. Io. Na PALM Scheme Short na, me yacova ga na 9 na vula. Right. Io. Sa qai tiko na RSE. RSE na Recognised Seasonal Employee Scheme. Oya na nodratou mai New Zealand. Oi. Io, o ratou yacova tiko ga na vula vitu. Vula vitu? Vula vitu, io. Sa dina. Ra lako ga ra gole ra lai cakacaka, oti e vitu na vula, a ra lesu tale mai. E, naita, vei ratou na yabaki dua ki na va i Australia, ko na PALM Long. Io. E dua na break tiko loma ya se va na yabaki sara ga vakadodonu? Na cakacaka i Australia, vaka tu ga na cakacaka qo i Viti. Io. Sa tu tale tu ga nomu dodonu ni livi. Soli tu nomu. Sa dina? Io. Me vaka ga na cakacaka, e tiko ga na 20 na siga na soli tu vei kemuni. Io. Lako vata kevaka overtime, o vinakata mo na qai taura na overtime ya me nomu livi. Io. E tu vei iko na dodonu mo kerea vei boso, boso, ke 10 na aua noqu overtime, me 5 na aua iko saumi au, 5 na aua me biu toka vua na noqu livi. Na noda livi, turaga naita, na qai vakatau sara ga vei keda. Keda via kauta mai, meda mai vagataka i Viti, io, se da vagataka ga mai valagi. Totoka, totoka, vakabauta ni, ke bale, oi, e dua, rua, tolu, e? Tolu tiko na kena iwasewase, e? Io. Long short vata kei na seasonal employer. Kei na work scheme, RSE. Recognized seasonal employer, io. Donu vakavinaka. Okay, qo apply ga New Zealand, vata Australia, ko na vitu na vula. Australia, io, rawa tale ga, e so na contract era ni tukuna me vitu, e? Io. Ko ra ka lekaleka, io, me maximum toka ga, se kena levu duadua na ciwa. Oi. E yava na short term. Donu vakavinaka. Io. Donu vakavinaka. Vakabauta ni tukutuku rogorogo vinaka. Da mai rogoca tiko na siga levu nikua. Dua na taro, e tou na veitalanoa tale kina ena siga levu nikua. Na cava na nona itavi na Labour Standard Service? Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu turaga mataqali. Io. Me vaka au sa vakaraitaka oti tiko na noqu tabana na Labour Standard Services. Io. Qo e raica tiko na lawa. Io. Me vaka na ikau ni nodatou veitalanoa tiko na siga vinaka nikua. Right. Na nodra dau vakaitavitaki ira tu eso na lewe ni vanua e Viti. Io. Right. Ena gaunisala butobuto na nodra vakau eso na noda ki vanua tani mera lai cakacaka. Sa dina. Keitou na neitou tabana ko na Labour Standard Services keitou raica na kena maroroi tiko na lawa. Io. Baleta ko ira na vakau tamata i tai me tiko vei ira na laiseni. Qo taudaku mai ni NEC. O NEC, sa tiko na veidinadinati vata kei na matanitu Australia kei New Zealand. Io. Ko e qarava na National Employment Centre ena Ministry ni Veivakacakacakataki. Io. Taudaku oya, io, e tiko tale ga o ira, ko ira na veikabani se o ira mada ga na lewe ni vanua, individual. Io. Ko e me tiko vei ira na laiseni ni vola tara, ko e solia ga o vunivola tudei, io, ni Ministry ni Veivakacakacakataki me vakauti ira me ra lai cakacaka ina veivanua tale eso i valagi, me vaka i Dubai, io, se Canada, se USA, io, se na veivanua tale eso. Koya ko keitou dau raica tiko me ra kakua sara ni yavalati o ira na noda. Io. Kevaka eso era dau via tukuna tu, o qo na ilavo iko na rawa ni lai rawata ni o lai cakacaka i Canada. Right. Qo na matanivika. Io. Ena baca tiko mai na ilavo. Ena baca tiko mai na ilavo. Io. Koya na vanua keitou rai tiko kina na Labour Standard Services, na kena maroroi na tikina ya. Ko e tiko kina kena ka vakalawa. Io. Keitou dau vakadeitaka tiko vei keda na lewe ni vanua me da kakua ni rawa irawarawa. Kevaka e dua e sa vataroga mai se vakilia mai me baca tiko mai na ilavo, io, taroga ke tiko na nomu laiseni ko e solia na Ministry ni Veivakacakacakataki na noda vanua. Taudaku oya, io, tiko tale eso tale na veiqaravi keitou dau veiqaravi kina. Mai. Keitou dau curuma na veivanua kece ni cakacaka. Io. Me keitou raica na kena saumi vakadodonu tiko na isau ni tamata cakacaka. Right. Keitou rogoca vakalevu na, io, talanoa qo. Io. Dua na kena ivakaraitaki na nona sa cauraka tiko na noda matanitu. Io. Ena budget se qai kacivaki oti ga qo, na kena tubu ni isau ena 50 na pasede mai na, io, 4 na dola na national minimum wage ki na 4 na dola 50. Io. Keitou dau raica tale ga na kena muri vakadodonu. Io. Na mai vei ira na taukei ni cakacaka na kena vakatuburi na isau oya. Io. Vata tale ga kina na veilivi. Io. Na kena soli na veilivi kece sara vei ira na tamata cakacaka ena, right, veivanua ni cakacaka. Ke sega, e tiko na lawa e vauci. Io. Me baleti ira na taukei ni cakacaka ke ra sega ni solia tiko vakadodonu na veika e dodonu me nodra na tamata cakacaka. Sa dina. Ena vuku tale ga ni ko ira na noda e lako tiko i tai, io, ena konitaraki. Io. Ko ira solia mai na veikabani mai tai. Io. O keitou dau raica tale ga na kena laurai na veicondition kece ni konitaraki me salavata tiko na lawa ko e lavaki tiko na vanua era na lai cakacaka kina. Io. Ka vaka tale ga kina na lawa e baleta tiko na noda vanua. Ke bale na nodra lako tiko na wekadatou, ira na turaga na marama, cauravou, na goneyalewa, na veika kece a matata tiko yani ni bera ni ra gole. Matata vinaka sara tiko. Matata tiko yani, baleta ka e vakaivolataki, sega ni ka ga vakagusu. Donu vinaka. Drau vakadewataka mada na siga levu nikua, e mataqali? Na vakalevu. Io. Na nodra lako tiko na noda itai. Io. Me vaka sa vakaraitaki oti tiko ni ka vakaivola, era na lako curuma kece na process. Io. Ratou dau caka vuli tale ga kina o ratou na nodatou tabana na NEC. Vaka tale ga kina na kena soli mai na konitaraki mai vei ira na taukei ni kabani. Io. Ko ira vakacacataki ira na noda, right, na nodra lako yani tai. Na kena laurai rawa ya, io, keitou dau raica o keitou na tabana ni Labour Standard Services. Na isau, keitou na raica me veiraurau vata kei na isau se na minimum wage me tiko e cake. Mai na matanitu ko era na gadrevi ira na noda tamata cakacaka. Qo i New Zealand, Australia, se ra lai cakacaka i Dubai, keitou na raica kece me vakalawataki na nodra konitaraki, na livi tale ga e soli vei ira, me tautauvata ga na livi e soli tiko vei ira na lewe ni vanua ena vanua era na lai cakacaka kina. Au taroga, ke bale na lawa vakacakacaka ena laki vauci ira e tautauvata ga ni dua na tamata cakacaka mai na matanitu era gole kina. Donu vinaka. Donu vakavinaka. Donu vakavinaka, e? Turaga, mai. Au rawa ni curu mada yani loma, e? Mai. Au kaya mada o ratou na lako tiko qo i Australia, New Zealand. Io. Na nodra dodonu vakacakacaka. Io. E tautauvata vakavinaka sara tu ga kei ira na tamata era cakacaka tiko ena vanua ya. Right. Sega ni dua na kena, sega ni dua na veivakaduiduitaki. Donu vakavinaka. Io. Vakabauta sa na matata, matata ni levu ni talo da mai rogoca so era vakadewataka tu qo, e? Vei kemuni na weka ni station lomani, vakabauta ni gauna vinaka qo meda na vakarorogo mai kina ena siga levu nikua. Dua tale na itukutuku gadrevi meda na, me tou na veitalanoa kina. Kevaka tou na gauna ni lesu tale mai ena vuku ni standard, se na cava na itavi, e? Ni Labour Standard Service, tou na qai lesu tale mai. Tou sa na toso mada ga na lawa e vauci ira na employment agencies vata kei na kena inaki. Vinaka vakalevu mataqali. Io. Me vaka na lawa e virikotori ena noda vanua, e? Right. Ko ira qo na via saga tiko mera cakacakataki ira ena gaunisala butobuto, mera vakau kina na noda i vanua tani. Io. E tiko na lawa ko e vauca, kevaka e dua e vakauta tiko na tamata i valagi ena gaunisala butobuto. Qo na e yacana tiko na Employment Relations, Employment Agencies Regulation 2008. Ko e lako tiko mai vei na lawa levu na Employment Relations Act 2007. Right. E balebale e tiko tale ga na kena lawa, io, ko e vauci ira, ko ira era muria tiko na gaunisala butobuto, io, sega tiko vei ira na laiseni. Io. Ko solia vunivola tudei, era saga tiko mera kauti ira na noda itai. Io. Era qai demand-taka tiko vei ira mera soli, sauma na vakailavo vei ira e dua na uma ilavo. Io. Me rawa ni ra lako kina. E yaco dina tiko? E yaco dina tiko na gauna qo. Koya sara ga na vu ni nodatou veitalanoa tiko na siga vinaka nikua. Wananavu, wananavu. Na nodatou saga me tou bonata. Io. Koya na vanua era sa taketi tiko kina ira eso, io, na noda lewe ni vanua ga. Io. Baleta ni ra laurai tiko ni sa levu era gagadre tiko na lako i tai. Dina. Era sa qai vagataka na gaunisala oqo. Io. Me ra vakaraitaka kina keitou sa cakacaka tiko kei na ministry ni veivakacakacakataki. Sa mai vakaraitaki tiko na nomudou ministry. Sa mai vakaraitaki tiko. Io. Ka sa mai vagataki tiko kina na yaca ni ministry vata kei iratou na veilesilesi ni NEC. Io. Ni ratou cakacaka tiko vata kei ira oqo na kena sagai me ra lako i tai. Era sa qai dua na kena ivakaraitaki oqo. Era sa qai solia tiko e dua na mata ni lavo. Io. Me sagai me ra sauma. Io. E dua koya me ra via curuma yani. Right. Ena, se na na igolegole oya, e? Io. Io. Sa dina, vakabauta ni e dodonu meda na kauwai kina na iTaukei, baleta o keda ga da dau mai sika lotu tu e so na vosa kamikamica. Sa mai vagataki tu kina na ministry. Donu vakavinaka. Vata kei na tabana ni veivakacakacakataki vanua tani na NEC ena gauna qo. Dina beka turaga mataqali vata kei turaga na. Donu vinaka, donu vinaka. Io, vakabauta ni sa na matata tiko vei keda ya. Ena siga levu. Dua tale na ka o gadreva mo vakadewataka kina ena siga levu nikua. Ena vuku ni taro e tarogi. Vinaka vakalevu, ena vuku ga ni kena sagai tiko me ra rawai o ira na noda, e? Io. Dua tiko na kerekere mai na ministry na siga vinaka nikua. Io. Kevaka e dua e sa vakayacora tiko na tikina oqo kerekere ni muduka laivi. Io. Baleta keitou sa kauta tiko eso ina mataveilewai na nodra saga me ra vakayaco ka tiko rawa ilavo kina ena gaunisala butobuto. Gauna sara ga qo? Gauna sara ga qo. Na kena sa vakaraitaki tiko mai vei keitou, na kena laurai tiko ni ra sa vasoqoni vata tiko na lewe ni vanua, ra kumukumuni vata, io, ena vuku ni tukutuku sa lako tiko yani mai vei ira na so. Io. Ka ra sa lavaki tale tiko ga na ilavo. Io. Me ra sauma. Ni toro mada e dua na kena ivakaraitaki qo. Ni sa dua sa lavaka mai 100 na dola. Me saumi kina na veika me baleta kece na nomu travel documents, na ka kece ya. Io. Qai raica na kena levu ni tamata. Qai toro mada 100 tale se 200 tale na tamata. Io. Me lavaki tiko vei ira na 100 na dola. Qai raica na levu ni lavo e kumuna o koya. Io. Koya e cakava tiko na cakacaka butobuto oqo. Keitou sa mai vakaraitaka tiko na siga vinaka nikua. Io. Keitou sa kerekere tiko me muduki na yasana oqo. Bula, bula vinaka Senimili Radomodua. Ia nuitaki ni a veivakararamataki tiko na neitou itukutuku lekaleka ni siga levu nikua vei rau na noda vulagi. Tou na toso sara tiko ena siga levu nikua vei kemudrau na turaga rua, turaga naita vata kei turaga mataqali. E vica na kabani era vakalaisini tiko ena gauna oqo? Na vakalevu. Io. Me vaka au sa vakaraitaka oti tiko, taudaku ni NEC, National Employment Centre. Io. E tiko e walu tale na kabani. Io. Ko sa solia vei ira na vunivola tudei na leseni. Io. Na dodonu me ra vakau tamata ena noda vanua kei vanua tani. Qo taudaku e mai Australia kei Niusiladi. Io. Na PALM program kei na Io, RSEA. Taudaku ni PALM program, e? Io, io, mai. Io. O ratou na walu na kabani qo, au kerea mada mo na cavuta mada yani. Qo ni vola toka. Na vakarorogo tiko na siga vinaka nikua, kerekere ni vola toka mada ga, e? Io. Kena imatai na Pack Leader Pacific Limited. Right. Ko qo sa tiko vua na leseni. Kena ikarua Alpha Pacific Navigation Limited. Io. Kena ikatolu Pacific Employment Agency. Io. Kena ikava Adventure World Travels Limited. Io. Kena ikalima Blue Harbour Recruitment PTE Limited. Kena ikaono Manpower Supply and Staffing Fiji PTE Limited. Right. Kena ikavitu Seven Others Services. Kena ikawalu Color Your Life PTE Limited. O ratou na walu na kabani qo sa tiko vei iratou na leseni kei na veivakadonui mai na ministry ni veivakacakacakataki me ra vakau tamata ina vanua tani. Vei kemudrau na wekaqu na siga levu nikua. O ira na veikabani qo, so vei ira kabani iTaukei? Se So vei ira qo era, ira kece qo era kabani iTaukei, ira kece na tiko i Viti qo. Era tiko i Viti. Ira employment agency kece qo era tiko kece i Viti. O, io. E bale, dua e lako curu mai na nodratou vatavata ni veiqaravi. Io. E tiko tale ga na nodra Facebook account era volai tiko ga vei na nodra dui yaca ni kabani ko cavuta tiko ya. Ke so era via vatataro kina. Io. Ni rawa tale ga ni veivatataro mai na ministry, tiko vei keitou na nodra dui naba. Right. Tiko tale ga vei keitou na nodra dui email address. Io. Ka rawa ni keitou veivuke kevaka ni vinakata na nodra services, na nodra cakacaka. Veiqaravi. Veiqaravi. Nodra veiqaravi. Au taro. Kevaka e dua sa gole vei iratou na walu na kabani, sa soli vei iratou na laiseni me ratou vakau tamata cakacaka ki vanua tani. Kevaka e dua vei ira na lewe ni vanua e kila o koya e sega ni mamau tiko ena vuku ni veiqaravi ni tabana qo. E rawa ni kauta na kudru i vei? Vinaka vakalevu. Io. Me vaka o ratou na kabani qo ni se bera ni ra mai register-taka na nodra ka, me ra mai apply-taka me ra lai vakalaiseni. Io. E dau tiko e dua na uma ilavo e dau lavaka tiko na ministry. Donu, vinaka. Na 1,000 na dola na application fees. Io. Kei na 20,000 na dola e dau yacana tu na surety bond. Right. Ko na application fees ya, it's sega ni qai refund-taki tale ya. Non-refundable. Non-refundable. Io. Ko ga na 20,000 ya. Io. Ke dua na ka e mani yaco vei ira. Io. Na tamata cakacaka i vanua tani, na vanua era na lai biu kina me ra cakacaka kina. Ena qai vakayagataki na uma ilavo ko sa biu tiko ya, na surety bond. Oi. Io. Koya ko e sa tu vakarau tiko kina na ministry, e? Io. Ni na maroroi tiko na uma ilavo ya me na veivuke, ke dua na ka e yaco vei dua, Io. tamata cakacaka. E vakauta e dua vei iratou na walu qo, Io. i vanua tani me lai cakacaka. Right. Koya na ka e yaco tiko qo i turaga mataqali. Io. E so era lako tiko vanua tani qo, sega tiko vei ira na laiseni. Era vakau tamata tiko vanua tani, sega tiko vei ira na laiseni. Na gauna era lai leqa kina, sa qai ra biu tu yani o ira na noda i vanua tani. Oh, io. Me ra sa qai lai sotava tu dua na dredre, dua na leqa. Sa qai, oh. Era dau qai sasaga lesu mai vei na ministry se vua na matanitu. Io. Sega ni tiko vei keitou dua na nodra registration, sega ni vakasoli vua vei ira dua na laiseni ni vakau tamata. Qai sega tale ga vei keitou ko na 20,000 ko na surety bond, ko me na vakayagataki na nona vakau lesu mai. Qo sa dau qai leqa tale kina. Io. Na ministry vata kei na matanitu. Sa qai mai dusi tale tu kina na ministry kei na matanitu. Dau qai lai yaco tale kina na wekaqu, so tale na leqa, e? Io. Mai vanua tani me vaka na nodra vakau vaveravera tu ira na noda lewe ni vanua, e? Io. Donu vakavinaka. Mai biu tu so na vanua vakarerevaki. Io, dina sara. Donu vakavinaka. Koya na leqa sa dau qai yaco, e? Ko na yacana tu qo na human trafficking, e? Donu vakavinaka. Na gauna ra sa lai tao kina. Io. Ira sa qai vaqara bula na nodra tu mai kea. Ira na noda qo. Io. Na gauna ra sa lai vaqara bula kina, o cei ga sa takoso, sa lavaka mai dua na cakacaka se dua na ka me vakaitavitaki koya kina me rawa tu kina na bula na tiko mai tai. Io, dina sara. Ira sa na vakaio tu ga yani. Io. Sa na lai yaco sara tu na leqa qo na human trafficking, e? Io. Me ra sa traffic taki, vakau, vagataki. Ena vuku ni leqa sa tiko yani. Sa tiko yani. Vei ira. Ia, rawa ni dua e kila vakacava na ni kabani dina ni vakau tamata cakacaka, se rawa ni, au rawa ni kila vakacava ni kabani qo e register, kevaka e mani dua e gole yani. Vinaka vakalevu. Na koro beka se dua na itikotiko. Vinaka vakalevu. Vaka ga au sa vakaraitaka toka ya, turaga mataqali. Io. Na ivakadinadina ga, ke sa tiko vua e dua na laiseni e solia o vunivola tudei ni Ministry ni Veivakacakacakataki. Io. Kevaka sa tiko vua e dua na laiseni oya, sa qai tiko na dodonu me rawa ni cakava o koya na nona recruitment, e? Se na nona cakacaka ni veiqaravi, me kauti ira mai na tamata cakacaka, se me ra biuta na nodra advertisement beka. Io. Qo e so na tamata era gadrevi tiko mai Canada, se dua na kabani qo. Io. Sa qai tiko vei ira na dodonu me ra sa qarava na nodra itavi vakacakacaka ya. Io. Ke sega na laiseni, io, sega ni tiko vei iko dua na dodonu. Io. Mo qarava dua na itavi ni sagai mo veivakacakacakataki. Veivakacakacakataki, se mo vakau tamata. Vakau tamata. Kemuni, vei kemuni na noda, ni sema tiko mai na siga levu nikua ni vakadewataka na itukutuku qo. Baleta ni so tale ga e tu ga e mai na koro, e dau vakadewataka tu na itukutuku sega ni dina, se sega ni dodonu, se tukutuku cala, e? Ka levu era laki rawai tu kina. Kevaka mani dua sa mani gole yani ka tukuna ni vakau tamata ki vavalagi, taroga na nona laiseni. Taroga na nona laiseni. Me kakua ni yaco kina e so na leqa sa yaco tiko ena veigauna sa oti. Soli tu ga na ilavo, da mai oca tu ena wawa. Donu. Ia, da vakarorogo tiko vei Simione Nasori, na wekada mai Nadarivatu, kei na turaga naita mai na Ceva ni Cagi, Semisi Bainivalu, mai na ministry ni, se na Ministry of Employment, Productivity and Industrial Relations. Ia, na itotogi, kevaka e dua e vakadinadinataki ni cakava tiko na cakacaka butobuto oqo. Donu. Me vaka au sa vakaraitaka tiko, dua na ivakaraitaki ke dua e cakava tiko na cakacaka butobuto oqo ke sa lavaka e dua na ilavo vei iko. Ia. Ke sa e dua sa tukuna tiko yani iko mo solia mai dua na uma ilavo oqo. Ia. Me rawa ni cakacakataki kina na nomu ka vakaivola kece me baleta na nomu lako. Ia. Sa dodonu me sa vakaraitaki tiko vei iko. Koya oqo e sega tiko ni laiseni. O koya oqo sa qarava tiko na cakacaka butobuto oqo. Ia. Na kena sagai me dua na lewe ni vanua i Viti me vakau i valagi. Right. Baleta na nodatou tabana ni veiqaravi oqo na NEC. Ia. Ke ratou na walu, ia, na tiko vei ratou na laiseni oqo. Ia. E sega ni ratou lavaka e dua na ka vakailavo. Koya na ka dodonu me datou sa siqema tiko na gauna vinaka oqo, e? Ke baleta na veika taucoko e vakarautaki, kei na veika taucoko me baleta na nona lako rawa e dua, e dau saumi tiko mai tai, lako yani, o qai sausaumi tiko mai tai, me vaka na vodovodo beka ni waqavuka. Ena tiko ga na ka e dodonu mo sauma, me vaka na nomu police clearance beka, e lavaki ga mai vei iratou na tabana ni ovisa. Ia. Na medical certificate beka se clearance. Ia. E lavaki ga mai vei iratou na veikabani ko ratou dau qarava na kena laurai na tuvaki ni yago, e? Ia. Io, ke dua e sa lavaka, se me dua e cakava na vakarau butobuto oqo, sega tiko vei iko na laiseni qo, e saga mo cakava na cakacaka, ia, ni vakau tamata. Right. Ena kovuti iko na lawa e tiko na tabana 17 ni Employment Relations, Employment Agency Regulation 2008. Ia. Na itotogi vakailavo o na sauma e 4000 ki na 10000. E rawa ni taqa vei iko na itotogi vakailavo ya. Right. Se o na lako, o na bala i valeniveivesu ena loma ni dua na yabaki. Loma ni dua na yabaki. Se, ia, ena tau vei iko na itotogi rua oqo vakailavo kei na bala i valeniveivesu. Ni tukutuku bibi vei kemuni na veiwekani, au sa vaqo, meu sa cakava mada na cakacaka oqo, nanuma. Na itotogi levu ena soli, se na muri iko yani, e? Ia, domo ciqoma eso na report mai vei so na bogus agents, ra operate tiko na gauna oqo. Na vakalevu turaga mataqali. Io. Gauna sara ga qo, e dua na ka na itukutuku e sa lako tiko mai na ministry ni veivakacakacakataki. Io. Na kena laurai tiko na nodra vakayagataka tiko na lewe ni vanua. Io. Na ministry. Io. Vata kei iratou na veilesilesi ena tabana qo ni NEC. Ena nodra lautukuni tiko ni ra sa cakacaka vata tiko kei ira. Io. Ena nodra sagai me ra vakau o ira na noda ki vanua tani. Koya na vuna keitou mai veivakararamataki tiko kina na siga vinaka nikua. Ni tukutuku ke lako yani vaqori, kerekere me na suka lesu tale mai na ministry. Ke o rogoca e dua na itukutuku e lako tiko yani vaqori vei keda na lewe ni vanua, ni vakasukara lesu tale mai na ministry, ni taroga na kena dina. Io. Matai ni ka ni taroga tale ga ke tiko vua na turaga se na marama e cakava tiko na cakacaka qori na nona laiseni. Io. Ko e solia mai na ministry ni veivakacakacakataki. Io. Me tiko kina na logo ni ministry, tiko tale ga kina na nona saini na neitou vunivola tudei ni ministry. Io. O Mister Martino Nemani. Io. Me na sainitaka tiko. Io. Na veilaiseni kece. Io. Ko e toka qori. Me vakaraitaka sara ga yani vei kemuni o na qai kila kina ni dina. Kevaka e sega, io, kerekere ni kakua ni rawai rawarawa. Io. Ena nodra sasaga tiko eso ena vuku ni nodra vaqara ilavo ena gauna vinaka qo. E tukutuku mai vua na Permanent Secretary for Employment and Productivity and Industrial Relation, o Mister Martino. Na nona ivakasala se na nona warning vei ira na lewe ni vanua. Me vaka au sa vakaraitaka tiko, turaga mataqali. Io. Matai ni ka, raica rawa na laiseni. Kevaka e dua e sa taroga tiko yani na veika me baleta na vakau tamata, raica rawa me tiko na nona laiseni. Io. Kena ikarua, ke dua e lavaka tiko na ilavo ena vuku ni nona vakau tamata i vanua tani. Io. Ia, e sega ni qarava na ministry dua na ka, se lavaka na ministry red flag, dua na ka vakailavo, io, e red flag sara tu ga. Io. Me o sauma, io, ena vuku ni nomu lako i valagi. Kena ikatolu, kerekere vei kemuni kece na saga tiko mo ni vakaitavitaki kemuni ena cakacaka butobuto oqo, kerekere, io, ni mutuka. Baleta eda sa kila tu ni na levu ni gagadre. Io. Ira na noda na via lako tiko i tai. Dina sara. Eda sa qai saga o keda ena gaunisala butobuto. Io. Meda vakalolomataki ira tiko. O ira ga na wekada. Dina sara. Ira ga o keda vata. Keda, io, lewe ni vanua vata ga i Viti. Na kena sagai tiko mera vakalolomataki. Da saga meda veimaroroi. Io. Da saga meda veivakacugeni mai. Io. Da wasea tiko ga na dina. Io. Me baleta na sasaga ni nodra gole tiko i tai. O ira tale ga na coko ena vuku ni cakacaka butobuto oqo. Io. Keitou cakacaka tiko vata kei iratou na tabana ni ovisa. Ni sa laurai ga ni sa tobo, io, e dua sa tara tiko na veika e vakailavo. Io. Ena lako vei iratou na tabana ni ovisa. Baleta sa lako mai kina koya na itotogi ni obtaining money. Donu, donu. False precedence, e? Io. Ena dua vei keitou, ena, io, nomu sa breach taka, baleta ni sega tiko vei iko na laiseni, io, o sa qai vakau tamata. Na neitou lawa, o keitou na tabana ni employment. Donu vakavinaka, vakabauta ni matata tiko na itukutuku, rogorogo vinaka ni vakamacala ena siga levu nikua. Oti ni 6 na miniti me 1 na kaloko vei kemuni na wekada ni siga Doloalesi, ni sa bula vinaka. How to join PALM scheme? Vata kei na kena requirements. Vinaka vakalevu naita. Keda nanuma tiko meda na biuta na noda vola kerekere. Naba dua sara mada ga. Io. E sega ni dua na ilavo e lavaka na National Employment Centre me vaka e tukuna toka na wekaqu, e. Io. Ke sa dua ga sa lako yani tukuna o koya, au rawa ni vakarawarawataka, au rawa ni vakatotolotaka nomu gole. Solia ga mai vei au dua na ilavo qori. Ia sa vakatakilakila naba dua sara tu ga. Io. Ni dua na ka e leqa tiko. Io. Na gauna qo, e sega tu ni dua na yabaki ni bula e lavaki, mo yabaki 21 ga lako cake. Io. Qai vakatau tu ga na ituvaki ni na bulabula ni yagomuni. Io. Me na qai dua ga mai na nodatou itaba. Qo e sega ni passport photo, qo na keda itaba, meda taba, me full body. Full body vakadua. Io. Da laurai tu. Right. Sa kena ibalebale ya, ke ni nanamaki tiko me vula o Okosita me tou sa na biuta na nodatou ivola kerekere. Io. Caka rawa toka qo na tereni. Baleta me qai lai biu mai na kedatou itaba. Io. Sa tou vaka toka dua na gone tiko na timi ni Drua. Io, tou via raica mai ira na dau veivakacakacakataki ya, e? Io, io, Dua na noda ivola itukutuku. Io. Me baleti keda, na cava na vuli da sa cakava, io, na cakacaka cava soti eda cakava, na cava e rawa ni da cakava, io, na cava e so na ka o kilai tani kina, se na CV, e? Io. Me na qai caka toka mai vavinaka. Sa na qai caka tiko vamalua na vuli, me da vavulici na lewe ni vanua, io, ke dredre vei keda na vola na noda ivola tukutuku. Io. Me na qai da vulica me da vola vakacava me rawa ni rairai vinaka na kena, me rawa ni rawa tale ga ni ratou tonu keda kina. Donu. Ko ira na dau ni veivakacakacakataki. Right. Noda vola ni sucu. Io. Na noda ivola sucu me na kau toka yani na noda passport. Passport. Passport me via toro tu e lima, se vo tu e lima na yabaki. Sa vinaka sara, but ni va tiko na yabaki, ko ka balavu, e. Ma ko tale ga me se nomu passport me se ono na vula se sivia. Me kua ni ono na vula lako sobu. Oi. Me se vo tu kina. Io, io. Io, ya na sega ni vuka ya. Right. Na noda tou veicertificate kece, certificate ni vuli, certificate ni cakacaka, certificate ni rawa ka. Right. Me ra na kau toka yani. Rua na noda reference letter. Right. Se na noda ivola beka me vola me baleti keda e dua, e. Right. E kilai keda, eda cakacaka tu beka kina. Io. Io qo, na gauna qo keitou turaga naita se kauta tiko ga o ira na sa sega tiko ni cakacaka, e. Oi. Io. Okay. Kena ibalebale, era na taroga, io, ke keimami sega ni cakacaka tu, o cei me na qai vola neimami reference, e? Io. E rawa sara ni volavola mo na turaga ni talatala. Io. Na ivakatawa, o ira na qase ni lotu, io, na turaga ni yavusa. Io, ko gona, na noqu ivakasala tale tiko vei keda na tiko wavoki e vale. Io. Da gole tu, da lai vakaitavitaki keda tu ena veika vaya, na veitavi, io, me baleta na noda vanua, na veitavi me baleta na lotu. Donu. Baleta e vakaraitaka. Me veivuke tu. Io, me veivuke tu. Ena vuku ni nomu gole. Io, ni ta baleta e toka e vakaraitaka. Io. Ni da tamata mamakutu. Right. E sega ni vinakati me qai dua lai vola mai noda ivola me qai lasu tiko. Io. O koya me qai vola mai noda ivola, io, na cauravou oqo, na gone yalewa oqo, e dau vakaitavitaki koya sara ga ena veika ni vanua, ena veika ni lotu, io, ena veiqaravi tale ga na nodratou gole mai na matanitu, ena neitou loma ni koro, e. Io. Sa qai toka na nodatou, e rawa ni na kauta mai nomu TIN letter. Io. Se na nomu joint card, me dua ga vei rau. Io. Io. Ke qai toka sara toka na driver's license, turaga naita, sa qai vinaka sara. Totoka ya. Rairai vinaka, e? Na gauna qo, keitou wawa tiko, caka rawa sara tiko na driver's license me lai yacova vakadua ni tavutu, na kalasi ciwa beka se kalasi vica na nodatou e Viti qo. Na group, e? Io, na group, e? Io. Na group ya. Gauna qo, lailai tiko ni dau ra kerekere mai na dau ni veivakacakacakataki mai Australia. Io. Lailai tiko na 678 9. Laiseni bibi qo? Na laiseni bibi. Io. Vinakati ya. Keitou wawa toka qo, da vagataka toka na gauna qo, me da vakacakava toka mai eso na ka vaya, e? Right, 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 right. Dua na taro lako tiko mai vakalevu qo, vakacava na neimami vaccination card? Io. Io, sa mai laveta na vuravura taucoko na vakatatabu ya. Na vakatatabu ya. Sa galala sa tu qo, sega ni yaga me kau mai na ivola vakadinadina ni da sa cula. Right. Yabaki ni bula 21 years and above, naita. 21 years and above. Dei tu ga ya? Dei tiko. Right. Sega na veivakaduiduitaki vei ira na sa tabaqase. Io. Koya qase duadua tiko na neitou program, yabaki 68. Yabaki vica? 68. Sa dina. Io. Sa tiko me 101? Sa tiko me 101. Sa via dua tale beka na yabaki. Io. Io. Vakadua, au vakabauta ni vei kemuni na wekada rogoca. Da sasaga tiko mai vagumatua. Vei kemuni na qase cake, ni kena dau tu ya na draivataki forklift. E? Kena veika vaya. Sa rawa sara ga ni o ni sasaga mai. So na vaqo, sa na vaka tiko bubu, iko kua ni qai bau sa qase. Vei kemuni na bubu, kerekere. Dolavi tutu, baleta ni se tiko raici ni bula, se tu vua na kila ka vakacakacaka. Rawa ni ra kauta lesu tale vei keda na ilavo, mai bula kina vuvale, bula kina noda loma ni koro, noda tikotiko vaka kina, noda vanua. Qualification, vei kemuni na turaga. E, turaga naita, ni vosota. Io. O bubu tale mada ga era ni gole. Rau qai ruarua. E rawa ni rau qai, ke rau bulabula ruarua tu, e? Sega ni veivakaduiduitaki na, io, sega ni veivakaduiduitaki na pharmacy. Na qualification, e levu cake sara na cakacaka e sega ni gadrevi e dua na qualification. Oi. Na ka wale ga e gadrevi na dau vakarorogo, na vosota vakadede. Right. Vata kei na ka ga sa da vulica toka ga na noda bula vakaitaukei, ko ra taleitaki keda kina o ratou mai Australia kei Niusiladi. Io. Rawa ni o taura na isele, rawa ni o musumusu. Io. Rawa ni o cakacaka. Multi skill. Multi skill. Qori. Rawa ni o cakacaka ena todra ni siga. Io. E rawa tale ga ni o cakacaka ena gauna ni liliwa. Donu vakavinaka, donu vakavinaka. Sa qai toka ga ratou eso ko vinakati toka kina so na skills me vaka iratou na lai veiqaravi vei ira na malumalumu se ira na qase sara. Right. Aged care, o ratou na tabana ni otela. Io. O ira qo sa ra dau vuli rawa tiko yani i Viti, e? Viti, e? Io, sa tiko na veikoronivuli sa ra curu yani kina. Right. Koya sara ga ko rau bau via gadreva toka. Oti sa qai tiko tale ga na welding, io, na plumbing, so na ka ni electrical ko ira na must dodonu. Right. Na tiko na nodra qualifications, e? Donu vakavinaka. Io. Ia, veimataqali cakacaka e tiko na PALM scheme. Veimataqali cakacaka na ko ga keda kila toka na agriculture, io, se na horticulture, se na viticulture, e? Duatani na teitei, duatani na beti. Na vetiveti, kena mai vakarautaki, mai maroroi, me na mai volitaki tale vua na noda veisitoa qo e Viti, e? Io. Da dau gole na veisitoa qo, da dau raica na apple, da raica na grapes. Io. Ia, o ira sara tu ga na noda ga ra vetia tiko mai, ra veivuke tiko na kena kau mai vei keda e Viti. Donu vakavinaka. Na hospitality me vaka tou sa veitalanoataka tiko ya, vata kei na aged care. Io. Sa tiko tale ga na gauna qo ira na lako me ra lai tobotoa, turaga naita. Oi! Io, tobotoa. na Tomia Loka, era lai veiqaravi va na tabana ni hani. Era tiko tale ga era sa gole, era lai veiqaravi toka qo va na winery. Era dau lai veivuke na kena grapes, ya. Io. Ya. Na grapes, vata kei na kena sa mai caka sara ga me vuki me waini. Io. Qai tiko, io. Tiko so, baleta ni Australia na tamani vanua levu. Tamani vanua levu. Dina sara. Dina sara. Qai so era tawa waiwai. Era cakacaka tu na vanua ni tawa waiwai. Io. Io. Qo e dua tani. Qo turaga naita. O ratou toka la mai loma ni sitoa. Io. O ratou vakaraica toka mai. Baleta o ira na mai tawa waiwai sa ra tabaka ga nodra card va na misini. Misini. Io. O ratou mo ratou qai monitor toka ga ni ka. Qai so na volivoli me caka, io. Correct. Io sara ga, io sara ga, na cakacaka sara qai tu qo, e? Io. Tiko tale ga ratou na lai lako tale vei ratou na i Bundaberg, ratou gole cake i Bundaberg. Io. Ratou lai veiqaravi na tabana ni suka. Vakabibi ga ratou na wekadatou mai, na wekaqu mai Nasasavara, baleta ratou matau na. Ia, vakabauta ni, io, dau levu sara ga vei ira na wekada e Bundaberg, ratou sema tiko mai na sala i kakaburaki na Viti FM ena veisiga taucoko, e. Selection process. Ra digitaki vakacava? Selection process, io. E turaga naita. Ni na kila tu ni sa qai mai sogo toka yani na imatai ni siga ni vula o January. Io. Me na qai dola oqo na vula o Okosita. Kena ibalebale na yaca sa ra tu qo i loma ena neitou pool, ena neitou tobu. Right. Io. Na gauna sa na kerea mai kina dua na kabani mai Australia. Io. Au vakavinavinaka vakalevu ni tiko qo na wekaqu o Simi, e vakamacalataka tiko na veilawa e maroroi ira tu na tamata cakacaka, e? Io. Io. Oqo rau cakacaka vata tiko na matanitu o Australia kei na matanitu o Viti me ra maroroi na tamata cakacaka. Right. O ira mada ga na kabani ni veivakacakacakataki era, me ra digidigi mai Viti. Io. Ia era dikevi rawa. Io. Era dikevi rawa me vaka tukuna o na wekaqu. Io. Dua na ilavo sa lavaki tu, e. Io, ko qo me dikevi rawa me tu vakavinaka tu na nodratou veika vakailavo, na nodratou veika ni veiqaravi na HR, e. Io. Sa na qai rawa ni tomitomi. Kena ibalebale, sa na tukuna mai na kabani qo, au gadreva tiko e 30. Oi. 30 na tamata. Io. Sa na qai solia yani vei koya na tou nanuma toka na lewe ni vanua. E 10 na matanitu e keitou qito tiko ena PALM scheme qo. Sa na qai soli na dodonu vei iratou na dau ni veivakacakacakataki. O koya via tomi, via mai kau tamata i vei. Io. Ia na gauna qo da vakavinavinaka ni gauna e vakakina, o ratou matai sara tiko ga na vanua o ratou rai mai kina o Viti. Io. Ia, ena vuku ni cakacaka vinaka sa ra lai cakava tiko o ira na noda sa ra cakacaka rawa tu mai ka. E ke ni vakarorogo tiko mai na lewe ni vanua ni cakacaka tiko na nodatou PALM scheme, keitou sa loloma tale vei kemuni keitou na turaga qo. Na vakalevu sara. E turaga Knight. Io. Dra vosoti au na turaga, au taro tiko ga na siga levu nikua. Ko na 10 na matanitu qo. Na matanitu cava soti? Kedatou na Pasifika tiko kina o kedatou o Toga, Samoa, Io. o Papua New Guinea, o Vanuatu, Solomoni, o Kiribati. Io. Kiribati. E tolu tale sa guilecava toka qo turaga Naita, au sega ni taura rawa ga na gauna qo. Tolu vinaka, tolu vinaka. Qai mai tomani kedatou toka ga na o Timor Leste. Oi. Timor Leste, io, ko dou East Timor tu i liu, e? Oi, East Timor. Io. Io, kedatou kece ya, kedatou. O Nauru tale ga toka na nodatou 10 na matanitu ya. Oi. Sa na qai soli na dodonu vei ira na dau ni veivakacakacakataki. Io. I vei na matanitu mo digidigi mai kina. Io. Sa na qai kakua. Io, sa na solia na 30 qo. Io. Vei Viti. O koya era ni tukuna mada ga, au solia e 20 vei Viti, 10 vei Toga. Io. Sa na qai neitou cakacaka qo na National Employment Centre. Io. O keitou na nodatou Labour Sending Unit va na program qo. Right. Kedatou dau vakauta na labour, e? Right. Sa na qai tou vaqaqara. Matai, vaqarai mada mai o cei sara mada ra liu mai loma na nodra ivola kerekere. Oi, okay. Baleta me ra ni fair vinaka, e? Io, io, io. Me kua ni so era vosavosa. E, first in, first out. First in, first out. Right. Io. Sa qai tiko na veitobu. Io. Me vaka na tobu ni meatworks, e tobu levu duadua tu. Na tobu ni draiva e lailai sara tiko. Right. Kena ibalebale o ira ga sa apply tiko ga mai qo, sa ra na oti ga sa ra lako tale tiko na veitobu lalai qo. Kena ibalebale taro ga, sa totolo tu ya, baleta ga qo, e? Baleta ga qo, right. Okay. Sa na qai soli vei keitou, matata, matata. Io, sa na qai soli vei keitou e ono ki na walu na macawa. Io. Me keitou na cakacakataki keitou. Sa qai lako na qiri. Io. Turaga naita, lako qo na qiri. Io. Qiri, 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 qiri. Qiri va dua, rua, tolu va na nomu talevoni. Sega ni ciqomi mai. Sega ni ciqomi mai. Io. Keitou sa na toso. Baleta e vinakati tiko me ke, me sa ni toso na, loma ni ka qo, okay. Keitou sa solia na naba qo. Io. Ni ratou vinakata me 30, keitou na qai viri yani via 50. Right. Baleta me qai lai caka na interview process, na check kece, me na qai lutu mai. Io. Me na qai mai 30. Donu vakavinaka. Sa na qai lako mai. Io. Era gole sara ga mai na dau ni veivakacakacakataki mai Australia, era gole mai Viti. Sa mai cakava na veidigitaki qo. Donu vakavinaka. Era, e duidui tale tu ga na ka era lavaka, e? Io. E so era tukuna, okay, au vinakata o ko ratou balavu toka vaqo. O yau vinakata koya kaukauwa na tabana. O yau vinakata koya kaukauwa, e totolo na matana. E dui na vakasama, io, na vakasama, e. Ira na mai kauta sara ga mai na kena misini, na ka vaya, me ra na mai vakatovolei keda. Yawa. Io. Wanana, vakavakabauta ni sa mai tabu keda ko, tou koso na gauna. Ena siga levu nikua, levu na ka tou nanuma tu me tou na veitalanoa kina, kena mani dua tale na gauna, vakabauta ni da na marautaka tiko ena vuku ni nodra vakararamataki na lewe ni vanua. Ena vica na ka lelevu, vica na ka bibi e dodonu me da na kila. Matai, kevaka era mani gole tiko yani eso era sa laki lavaka tiko na sede. Vei kemuni na wekada sa vakarewataka sara tiko ga na kuila damudamu. Mo ni kila tiko ni dua na ka e leqa tiko vei koya e gole tiko yani. Ena vuku ni nona sagai kemuni mo ni sauma e dua na ka me baleta na nona laki tukuna yani mo ni lako. Ni bera me cava na nodatou veitalanoa lekaleka ni siga levu nikua vei kemudrau mataqali vata kei turaga Knight. Dua tale beka na ka drau nanuma me vakadewataki. Vinaka vakalevu mataqali. Tukutuku ga vinakata me vakaraitaki vei keda na lewe ni vanua na yakavi nikua. Me baleta na vei ira na wekada. Io. Era vinakata tiko me ra vakau tamata ena gaunisala butobuto. Au na via vakaruataka tale. Mai. Kerekere ni tarova na cakacaka qori, baleta da veiwekani tu ga qo, a da kai Viti vata ga. Da veilomani mai. Sa itukutuku bibi tiko ga yani na ministry ni veivakacakacakataki vei keda na vakayagataka tiko na monalivaliva, na kena vakau tiko na itukutuku qo, na nodra sagai me ra coriti, se na nodra sagai me ra vakadewataki yani na itukutuku qo ni cala tiko na veika, kerekere ni tarova. Baleta e tiko na gaunisala vakalawa e dodonu me muri. Io. Me tiko na laiseni qai rawa ni tiko vei iko na dodonu mo vakau tamata. Ke sega, ni iro ga mai vei ira na neitou tabana ni National Employment Centre. Right. Ko sa vakaraitaka tiko na wekaqu qo, o ratou na Labour Standing Unit. Io. Ni tamata cakacaka i Viti, i Australia kei New Zealand, under the PALM scheme, e? Koya keitou veivakayaloqaqataki se veivakananumi tale tiko yani vei keda na lewe ni vanua. Kerekere, kevaka e tiko na lomatarotaro, ni rawa ni qai veitaratara ga mai vei keitou. Io. Na kena valenivolavola, e tiko ga na veivalenivolavola kece sara na veivanua e sa i Viti. Io. Tiko qori mai Nasasavara, mai Ba, tiko i Lautoka, tiko i Nadi, tiko i Sigatoka. Vei kemudou mai Vanua Levu. Io. E tiko qori na neitou valenivolavola mai Savusavu vata kei Labasa. Vei kedatou qo i Nabucabuca, tiko qori Nausori. Io. Vata kei Suva. Ena vuku ni sala ni veitaratara, kevaka dou na via veitaratara mai, naba ni talevoni e tiko qo na 9906406. Io. 9906131 kei na 9906888. Kevaka tiko nomuni lomatarotaro, kerekere ni veitaratara mai vei keitou. Io. Me rawa ni vakamatatataki yani eso na itukutuku e sega ni matata vei kemuni, me baleta tiko na kena vakau tiko na noda itai. Io. Me maroroi tiko ga ira na noda lewe ni vanua ena nodatou vanua lomani qo Viti. Vinaka vakalevu. Turaga naita? I turaga naita. Dua ga na, au toka rau tale ga. Io. Da qarauna vakavinaka na veitalanoa da cakava toka ena volamata, kei na vei social media tale eso, e. So na leqa keitou sotava, lako tu ga na veitalanoa ena volamata, sa lako sara na M-PAiSA. Sa lako oti na M-PAiSA, sa qai mai kilai ni tu na leqa. Io, da qarauna vakavinaka, sa soli toka yani na veinaba ni talevoni me da veitaratara mai kina. Donu. Keitou na vakadola tale tiko ga qo na vula o Okosita. Ka kerei toka ga ni sa tukuna toka na wekaqu. Da qai dui gole va na dui valenivolavola e voleka vei keda. Donu, vinaka. Io. Ke qai dua ga ke biuta yani lavaka e dua na ilavo, sa dua na ka e leqa. Donu. Biuta cake sara ga mai na kuila damudamu. Donu. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu sara turaga na marama, cauravou na goneyalewa, eda vakarorogo tiko vei rau na noda vulagi, Simeone Nasori, na wekada mai Daruvatu, noqu turaga mataqali, vaka kina vei turaga Knight, mai na yanuyanu bulabula, mai na ceva ni cagi kei Viti, Semisi Bainivalu. Me baleta na veiqaravi ni Ministry of Employment, Productivity and Industrial Relations. Sa na mai cava na noda Vakariba Malamala ena siga levu nikua, me da na qai sema tale ena Siga Lotulevu ena macawa ka tu mai, ni kalougata. You can take it.